it me? It's okay. Yeah. Hi. Shall I press the recording? It's nobody is. Yeah. Good. Hi. Okay, let's start. So hi everyone. Welcome to World Speech Day Japan 2023. The theme of the World Speech Day this year is Shared Idea for a Better World. より良い世界のためのアイデア。My name is Kaoru Mezawa, project leader of this event. Thanks to the Japan Foundation for their generous support for this project, we are able to hold this event at CFLS Durham University again this year. We would also like to thank the Japanese Embassy, which has been supportive of this event since 2019. Before we start the event, let me explain what this event is about. There are mainly 3 points that make this speech event rather special. First of all, World Speech Day is the day to celebrate the power of speech all over the world, in more than 100 countries every year. This means that speech is not just for people in certain professions, such as politicians, but every one of us is entitled to express our personal message in the form of speech. Based on World Speech Day's motto, Unexpected Voices, in this event, we emphasize conveying a unique message that each person has in their heart. We encourage them to put it into words and communicate it in the form of speech, rather than focusing too much on the level of language or experience of giving speeches. Most of our contestants have little experience of public speaking. Secondly, in World Speech Day Japan, each speaker will present speech in the language they are learning. Instead of native language, Japanese students will give speeches in English, and learners of Japanese from the UK will present speeches in Japanese. Thinking in a foreign language may require an extra work and effort, but at the same time, it can make you think more carefully and deeply about the meaning of words. Thirdly, we focus on the process rather than the result, meaning that we prioritize the process of creating speech rather than the outcome of the speech contest. We focus on what we have learned in the process of preparing speeches, working together, and learning together, making this day one of our goals. If it was just about the result, we could perhaps ask ChatGPT to make a speech for us instantly. However, such a speech has no value in our view. Even if it might not feel 100% perfect at this stage, a speech that has been well thought out, discussed, created with effort, and revised many times has soul and special value. By presenting it here today, there will be more to discover, learn, and develop. In other words, the speech may continue to develop in the future rather than considering today as its final goal. And in addition to the effort of each and every speaker, we must not forget the organizing staff, advisors, and mentors who have been supporting the participants in workshops over the past 3 months and have made this day possible. Therefore, I'd like to introduce the members of our organizing team now. So advisors, Fiona Long, English language specialist, Keiko Kelly, Japanese language specialist, Kenshi Suzuki, Toastmasters Japan, Stephen Kelly, English language specialist. Mentors, Daniel,そっか、全部読むんじゃないんですね。Okay, so first let's show the advisor's face. Sorry. Can you unshare? Yeah. So 2 of them, not all of them could be here today. So Fiona Sensei and Suzuki Sensei, thank you very much. Okay. And mentors.
Daniel Williams, University College London alumni, Edmund Ho, Durham University alumni, Nathan Stewart, Durham University alumni, Rika Tokui, third year Sophia University, Tokyo, I'm sorry, and George Mullins, Durham University alumni. And two of them are here today. Tokui-san as well. Can you pin? Can you pin Sky-san? Two people. Is it a pin? Okay. I was wondering, because you have been working on this for quite a long time, would you like to say a few words? I'll let Tokui-san start because I think she's put in a lot more effort than me. Hello, can everyone hear me? Hello, it's a pleasure to be here today. I'm Rika and mentor of this event. I have been participated in this event for 3 years, and throughout my role as a mentor, I find what makes this event very unique and wonderful is the process of preparing speech throughout the workshop. Not only do we talk about the topic speech, but also I was able to get knowledge and new perspective that I have never had before from the participants. And I believe that every participant ideas contribute to creating a better world. Thank you. Thank you. Edo-san. Yeah, thank you, Tokui-san. Just to add on to that, what really makes speeches unique is that you see the ideas grow throughout the process. At first, it's a vague idea, and then over time, it becomes more concrete. And the ability to convey that to everyone, I think, is what really makes it special. And as part of the process, we have monthly meetings, weekly meetings to help participants construct their speech. And I hope you guys all today enjoy the individual voices that come through the speeches today. So hope you guys all have a good time, and thank you very much for coming. Thank you. And next, okay, so yeah, technical supervisors could not be here today. Grettir Sigurjonsson, IT manager, and Helen Kant, a learning teaching administrator of CFS Durham University. And then Sky Carroll-san, she has joined for as a student ambassador in the last minute. And also we couldn't add Zoe-san also is joining as a student advisor in the really last minute to support this event. Thank you so much. Okay, shall we move on? Okay, now let's start the event. Program of the opening was first from Mr. Mark Critchley, Director of the Center for Foreign Language Study at the School of Modern Languages and Cultures, Durham University. Thank you, Karu. It's a pleasure to welcome everybody today again for World Speech Day Japan. It's morning here in the UK, and I know evening time for those of you who are based in Japan. And we're looking forward very much to hearing the speeches from the participants, first of all, from those of you who are in Japan, giving your speeches in English, and then later on this morning, those of you based in largely in Durham, giving your speeches in Japan. I'd like to formally welcome you all virtually to Durham University. It's a shame we're not able, or it's easier to hold these events obviously online. And as director, it's a pleasure for us at the Centre for Foreign Language Study to host World Speech Day Japan, which has now been, I think, in our 4th year, based in Durham. I would like to thank the Japan Foundation and the Japanese Embassy to the UK for your continued support. And I also wish to thank those who've given up their time today as judges, and those of you who have been giving up your time as mentors to the participants, which is a sort of a critical role in helping them develop some of their skills that we're hoping they'll be displaying today. Especially I want to thank Dr. Umezawa. She spends a lot of time, dedication and commitment into getting this event running every year. And I hope everybody has a very enjoyable time, and we look forward to some successful prizes to be awarded at the end of the event. Thank you, Karen.
三沢先生、声が出てないです。すいません。Thank you. Thank you, Mark. And now let's hear from hear the opening words from Mr. Shinichi Tanaka, Director, Japan Foundation, London. 皆さんおはようございます。Good morning, everyone. My name is Shinichi Tanaka, the Director of the Japan Foundation, London. The Japan Foundation, London works to promote cultural exchange and friendship between Japan and the UK. And the promotion of Japanese language education in the UK is one of our most important tasks. In this context, the World Speech Day Japan program will not only encourage Japanese language study in the UK, but will also be of great value in terms of exchange and mutual understanding among the younger generations. As well as speeches in Japanese, students from Japan will also give speeches in English, and all the students will engage in discussion and feedback with each other. We are honored to have been able to collaborate with Durham University and support this wonderful event for the past 3 years. I'd like to thank Mr. Critchley, Director of the Center for Foreign Language Study of Durham University, and Dr. Umezawa for your effort in organizing today's event. I'd also like to thank all British and Japanese partners who contributed to this event and all those who are serving as judges today. I'd also like to take this opportunity to thank Durham University for their support of our activities, including their ongoing support towards our Netscape exhibition at the Oriental Museum. I'd like to ask for their continued support in developing a good relationship. And to the contestants, I know it must be nerve-wracking to give speeches, but I wish you all the best in demonstrating the result of your hard work and speech practice. Actually, it has been 5 months since I came to the UK from Japan, but I have been struggling to improve my speech at all. I'm hoping to find some hints to improve my speeches by listening to your speeches today. それでは皆さん頑張ってください。Good luck. ありがとうございました。Thank you very much, Mr. Tanaka. And finally, we will hear from Ms. Yoshiko Matsunaga, First Secretary of the Japanese Embassy in the UK. 皆さん、こんにちは。イギリスにある日本大使館で働いています。松永と申します。今日皆さんの発表を聞けることをとても楽しみにしています。これまで何ヶ月もの間、大変だったと思います。今日はこれまでやってきたことを自信を持ってリラックスして発表してください。And please allow me to have a few words to organizers and judge teachers here today. I am Matsunaga, a first secretary at the Embassy of Japan in the UK. And I'd like to express my sincere gratitude for all people involved in this program. As some of you might know, this year marks 410 years anniversary for the friendship of UK and Japan. Since then, people in both countries have developed friendship not only at political level, but also at grassroots level. A speech contest like this would be one of the best practices that facilitates understanding each other in next generation. I really appreciate your continued support for both British and Japanese students who learn each other's language. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, Ms. Matsunaga. So now about Slido, Edo-san. Sorry, first prize, is it? Okay. Okay, prizes, sorry, prizes, excuse me. So first prize is Amazon voucher, £75 for English each in English speech and Japanese speech. And there is also one special prize at the very end, and also £50 also for Amazon vouchers. And all participants will receive original World Speech Day participation certificate.
So another thing that makes World Speech Day Japan unique is the idea that you, as the audience, can also participate and contribute your voice to the speeches. Now, we'll be using Slido to do this, and there'll be two ways in which you can join the speech. You can either enter via slido.com and enter the event code. Alternatively, you can enter the QR code using your phone by scanning the barcode on the screen. Now, please note that there'll be multiple codes throughout the events, and when we change codes, it'll be really obvious. So just pay attention to the screen, and we'll do a quick example to get everyone engaged, okay? So this is example page on the top left. You can see the QR code, and on the bottom left, you'll see the Slido code. And we'll do a quick tester to see if everyone can onboard. So if everyone has a phone or can enter via online, you'll be able to start putting in words and be able to contribute for today's event. Oh, excited, very excited. Now, you can enter multiple words at a time, so 数回も入力できます。今の気持ちを一言で表してください。Feel free to put in as many words as you want. The idea is the more words you put in and the more words are repeated, the speaker will be able to hear your voice better. So put in as many words as you like. Amazing. ワクワク。楽しみにしています。Yes, very nice, very nice. So this is sort of the format that we'll be using throughout the speeches. So I hope everyone will be excited, and then if Kaoru Sensei is ready, we'll move on to the speeches in English. Sure. Okay. So I'd like to introduce now the judges for English speeches. Mr. Patrick Johnston, Mr. Patrick Johnston, lecturer at Ritsumeikan Asia Pacific University's Center for Language Education. Ms. Kuniko Soga, Toastmasters Club, Japan. Mr. Mark Critchley, director of the Center for Foreign Language Study at Durham University. あれ、ジャッジをピンしてください。Not me. Kuniko Soga. One more. So these are the judges. Okay. Okay. Now let's start the English speeches category. We have 4 speakers today, and they are as on this screen. Lot of interesting topics, don't you think? Okay. So now the first speaker, could you start getting ready for your speech? That is Kawabata-san. And everyone start also getting ready to start typing, start putting the Slido words during the speech. You can also type, during the speech, please refrain from typing any words in the chat. But after each speech, we will have a short question and comment time when judges and also anyone from the audience can ask question or give a comment. And during that time, you can also type the message in the chat. But let's get ready first for the speech, and everyone mute the microphone. Okay, so the first speaker is Sayuki Kawabata,
title of her speech is Happiness Equality Between Humans and Livestock. Kawabata. Sky-san, please pin the speaker. So when you are ready in your own time, please start your speech. Have you ever thought that it's too luxurious to be able to eat meat at every meal? One day last year, when I saw the Japanese meat dish called menchikatsu that was served for my dinner, I suddenly had this thought. How are my actions affecting others by eating meat every day? After I finished my meal, I searched and was really shocked. Livestock are living in 2 small spaces. This is a breeding method called industrial livestock farming, which raises livestock at a high density and on a large scale to maximize production while keeping costs down. Most of the livestock in Japan are raised using this method. In recent years, humans have been social distancing with COVID-19. But ironically, livestock are enclosed in small spaces. For chickens raised in industrial farming, if even one bird got the flu, all other chickens on the same farm are killed regardless whether they have the flu or not. Animals are given antibiotics to save this from happening. However, antibiotics have serious side effects when humans have them. Is it okay to give these things to animals? Can you really say that meat raised in an environment that is far from good and treated with antibiotics is safe to eat frequently? Even if it doesn't have a big impact on us now, how can we be sure that future generations won't be affected? In addition, animals that eat grass in nature mainly eat grains on industrial farms. The amount of grain produced worldwide is enough to feed everyone in the world. But with 37% of grain produced is going to animal feed, world hunger cannot be solved. What can we do for ourselves, other people, and animals regarding these meat issues? One solution is eating meat grown in an environment close to nature, which is called grass-fed meat. Some people might think, okay, I understand eating industrially farmed meat is not very good, but I don't think I'm going to change to grass-fed meat. Grass-fed meat is more expensive than industrially farmed meat, and I don't think it tastes good. Or, there are many people in this world who cannot live without eating industrially farmed meat.
Are you telling them to suffer from hunger? Grass-fed meat is a little more expensive, but actually, it is more nutritious, delicious, and healthier than industrially farmed meat. And the reason why there are people who have nothing to eat other than industrially farmed meat is that people who have enough money seek meat that is cheap and available in large quantities. Land and labor that would normally be used to grow crops for humans are being used for livestock feed, making crops less affordable. By reducing the number of times everyone eats meat and switching from industrially farmed meat to grass-fed meat as much as possible, people in any economic situation can contribute to solving meat problem somehow. So how can you get meat that is not from industrial farming? The answer is simple. You can buy it by going to the supermarket and choosing something labeled as grass-fed and antibiotic-free. However, with that said, I sometimes come to greed and end up eating industrially farmed meat. Of course, it's not the ideal. But as a first step, we could reduce the number of times we eat industrially farmed meat by setting our own rules, such as eating meat only once in a month, or maybe once in a week. Right now, we are prioritizing humans' comfort over animals. In the future, I would like to reduce the amount of meat I eat and also start incorporating grass-fed meat into my meals. I believe that a better world would be one in which everyone is aware of how their actions affect other people and animals. Thank you. Thank you very much. That was a very interesting topic. It was interesting speech, wasn't it? So now it's time for a question from, and also could you please type lots of words in Slido? Edo-san has also sent the link and code again, I think, in the chat. So please, can everyone type as many feedback as possible? So let's hear from the judges. Who would like to ask a question? Maybe Mark, thank you. Yes, just thank you so much, Sayuki. It was a really, really interesting speech. Could I ask you a question? Your speech has inevitably necessarily emphasized the difference between grass-fed meat and grain-fed meat. And we have seen in Europe, at least, a little bit of a move away from people eating beef to people eating chicken, which is perceived to be slightly less intensive for land use. Do you have a view on the type of meat maybe that we might transition to, as well as giving up meat altogether? Can you yes, I will repeat. Yes. Do you think, in addition maybe to stopping eating meat altogether, we maybe should move away from certain types of meat? For example, eating less beef, in eating more chicken instead, for example? I believe that we should
decrease the number of eating beef first, because there are like many methanes or CO2s than like raising maybe like pigs or chickens in industrially farming. Thank you. And can I just commend the quality of your speech? Thank you, Mark. Please. Thank you. Great. Thank you very much, Mark. Okay, so any other question or comment from the audience? Please raise your hand, maybe in the hand raising function of Zoom. What about Tokui-san or Edo-san? Oh, is there anyone raising hand? I cannot. Sorry. Yeah, thank you. Patrick Johnston-san, お願いします. Thank you for your speech. It's very topical now because there's an avian flu epidemic. So egg prices in Japan have doubled in the last year or so. Have you thought about other alternatives to eating grass-fed, like vegetarianism or veganism? Do you have any thoughts on that? What do you think about vegetarianism or veganism? I have thought that like at first I made an like last like very important comment as a like being a vegan or like those things, but I had this thought like there are people who wants to eat meat, so like I thought we should not stop those people to eat meat, because this topic is the for the better world, and my better world is thinking about, of course, ourselves, but for other people and also animals. So no one can't be like maybe like forced to do not do something or to do something. So yeah, my final comment is not, well, not everyone should be like being a being a vegan or vegetarian to force everyone is not the good way to make a better world, in my opinion. Okay, great. Thank you very much. Okay, great. Thank you. Do we have time for one more question, or shall we move on? Maybe we should move on. So Edo-san, can we share the Slido? Okay, so insightful is the biggest word for this speech. Very interesting, well-researched, difficult topic. Amazing. Okay, great. So let's send big applause to Kawabata-san once more. Thank you very much for your interesting speech. Okay, now next speech. We are going to move to the next speech, and can everyone get ready with a Slido? And yeah. The topic, so next speech is by Aoi Yako-san. The title is Majority Bias. So if you could get ready for the speech and start in your own time.
Can you hear me okay? Yes. Thank you. What would you think if you came to a foreign country for the first time, met some local people, and you tried to speak to them, and they replied, "I didn't know you could speak," laughing at you? This is exactly what happened to me at my college, which is like a dormitory in the UK. And this was not the only case. I felt looked down upon by local students. Even at seminars in university, I occasionally felt like I was being ignored completely. At first, I thought my English was not good enough, but as I had some international students having and describing similar experiences, I realized that being not a good English speaker is not the main reason. I thought to myself, I never experienced this in Japan. Japan is such a nice country, and people in the UK are just like this, the foreigners. However, after taking some time and thinking carefully, I came to wonder, is it really true? Is it really true that my experience was because of my being in the UK? The same kind of thing, more or less, can and does happen in Japan as well, does it not? When I told my friend, who is also from an Asian country, about my experience, she said, I had the same kind of experience, but I think the person who did what she did wasn't necessarily trying to discriminate against you. You are not a local student, she could tell from your looks, so she wasn't sure how to behave around you, because she is not familiar with you. I was really convinced, and this made me think, what if I were in the other person's situation? Now, I would like all of you to think of what you would do in the following scenario. You are a Japanese student attending a class at uni in Japan. There are 10 other Japanese students and only one non-Japanese student in the class. Let's assume it's the first time you meet these students. Which student do you choose to speak to first? Although if you realize there is one non-Japanese student, I would say many of you would choose one of the Japanese students, not the non-Japanese one. Then I would like to ask you a question. Would you not choose non-Japanese because you hate people from other cultures? Or even because you think the Japanese culture is superior to others? I think the answer would probably be no. And I guess you chose Japanese without thinking so much about choosing people by culture or race. You just chose what or who is familiar to you. So when you are a member of majority, you could choose maybe from a friend from the majority, not from the minority. So my experience was because of my being a minority in this country, not because I was in the UK. So for the question I raised earlier, I would say the same kind of thing is surely happening in Japan as well. It's just that I hadn't recognized it myself because I had been in a majority cultural group all my life. So how can we improve this? From what I experienced and thought about,
I would like to offer 2 things to take home with you. First, think about the possible consequences of your actions. Of course, I understand it's sometimes not easy, very difficult to guess what your action might cause. But being aware that your innocent action could hurt others makes a big difference. Second, try to put yourself in a different position. Put yourself in others' shoes. When there is a majority, there always be a minority as well. So when you belong to a majority, take some time to think about the other minority, and vice versa. So these 2 points, think about the possible consequences of your actions, and put yourself in others' shoes, are important for making a better world for everyone. Thank you. Thank you very much, Yako-san. So now everyone please type in your comments, feedback or the words, your impression words in Slido. We'd like to have lots of words on the map. So if you could type as many words that kind of provoked you from this speech as possible. And also the question from the judges. Would any of the judge like to ask a question or give a comment? How about Mark? Yes, Mark, please. Yes, thank you so much, Aoi. It was a very interesting talk. This is I guess a response and a question in one. In Durham University, Japanese is very, very popular amongst our students, but especially amongst the students who are from Asia, so students from China, Malaysia, Korea, etc. And when we have British students in our Japanese classes, even though we are based in the UK, they are often a minority amongst a wider group of international students. And sometimes we find we have to make positive steps to have our British students integrate and mingle with the other students. Have you come across this problem in your journey through life so far in your studies, where maybe the not so much when you have an individual, but you have groups of students who maybe don't mingle quite so much because of their cultural background? Yeah, I think in the class, of course there are many like British students, local students, so it's difficult for me to like speak to them, like being a friend or like talking about lectures or something. And just as I said, like at the seminars, it's a bit more difficult to like taking in part, because I think the part is because my English is not good enough, but the more it's like British people kind of like being a majority and being together all the time from my view. So I think it's difficult to like go into that group or speak to them. And it's not just like because they are British, like if we're like in a southern group, there are many Chinese students or Asian students. So in that case, I think local people may feel difficult to get into that group. Yeah. Thank you, Aoi. It's a challenge to cross those cultural boundaries. Yeah. Thank you. Any other question? Well, I have a question. This is not really a question, pretty much of a response to what you have just said, because I had the same experience when I
went to study in the United States nearly 50, 60 years ago. And there wasn't too many foreigners during that time. And people naturally thought that I don't speak good English. So they just ignored me. But the minute they found out that I speak English to some extent, pretty much to understand each other appropriately, and then they began to speak to me. But I think there's another element. It is not only language, but it is this behavior, the way your facial expression, the way you move your body, was things like that. These people feel something unusual, something foreign. So don't be really discouraged. It's not only language, but also your kind of behavior, maybe putting some block between you and the British people. So just try to get a broader view of what is obstructing your smooth interaction with these people. And one thing I can suggest is that Western people think that Asian people, Oriental people, don't express their feelings too much on their faces. So try to make a pleasant expression, try to smile to them, and then you'll see the difference. This is just my comment through my experience. But you have done a wonderful job, and keep on trying. Thank you. Thank you very much. Okay, so I think we need to move on to the Slido results of this speech. Oh, wow. So this is the word map. Humane. Body language 効果的でした。Insightful, honest, fascinating, empathy. Oh, very nice feedback. Okay, great. Thank you very much again, Yako-san, for the great speech. Again, Edo-san, okay, so the next slide is, as you can see, the color is different. So you need to scan again or put the different code. So make sure before we start, you get the right Slido page, the renewed page. So, okay, and meanwhile, next speaker can start getting ready. Okuda-san, Tomoko Okuda. The title of the speech is Knowing, Touching, and Understanding. People say the world is getting smaller with the spread of the internet. We can access any kind of information with just one click, and can communicate with people from different countries by using online platforms. But do you think the world has really gotten smaller? Is it enough to understand values and culture different from your own? I believe that by knowing, touching, and understanding through travel, we can respect each other and the world will be better. I strongly felt this by going on a trip to Morocco this year. It was my first trip to Africa, and one of the most unforgettable moments was on a crowded local bus from Shawen to Casablanca. I was sitting by the window, and a young mother with an infant and pale purple hijab sat down next to me.
She also had a large piece of luggage, and she put it at her feet. But it was so large, it entered my personal space. She also entered my personal space, and her shoulder was touching mine. But it seems that she didn't mind, because this closeness between strangers is uncommon in Japanese culture. I was concerned, but I watched the scenery for a while. Then, when the bus stopped for a short break, I gestured to her that I wanted to sit, got off. When I got back to the bus, the woman was taking up 2 seats, maybe because she thought I was not coming back. I gestured again to tell her I wanted to sit down, and I sat down and resumed looking out of the window. I suddenly realized that the red hijab I had bought was missing. It had been on my lap before I got off the bus, but now I couldn't find it. So I looked at the woman, pointing to her hijab, and said, "Red." The woman then pointing to her large bag and said, "Here," with a big smile on her face. I was shocked that she had put it away in her bag so casually. But because she had smiled and told me honestly, I said, "Shukran," thank you in Arabic, and I got my hijab bag and put it in my lap. Then woman tapped me on the shoulder and pointing to my hijab, then gestured that I should wrap it around my head. But I didn't know how to wrap it, so I just put it on my head. As I was looking out the window again, the woman tapped me on the shoulder again. This time, she happily showed me a video on her phone. The video showed smoke coming out of a small handmade kiln in the field, and a man was doing something. She pointed at the man while saying something, so I assumed that this was her husband. Then an old woman came out, and again she was pointing and saying something. So I imagined that this was her mother. She told me with gesture what they were doing, and I imagined that they were making bread. Since I had been shown an important part of her life, after finishing the video, I said "Shukran" to her again. After a while, and the woman got off the bus with her baby and her big bag. I could see her outside the window, and we waved goodbye to each other. At first, I had been shocked that she sat within touching distance on my shoulder, and that she had put my hijab in her bag. But I had a different feeling by the end of these events, because I felt I got to know this person and her country. Knowing, touching, and understanding enable us to respect each other, even though sometimes it can be surprising and difficult to accept different values and some aspects of a different culture. Nowadays,
we can learn about them even in our own country. But we can encounter a different context entirely when we meet local people in their country. I believe that deepening mutual understanding and mutual respect is vital for creating better world. Thank you. Thank you very much, Okuda-san. And now, time for question or comment. First, any comment or question from the judges? Or from the audience or advisor, mentor, Tokui-san? Oh, okay, Patrick, and then Tokui-san after that, okay? Thank you again for sharing your experience. I'm wondering if there's any Japanese traditions or things about Japanese culture that you would like to teach to the British people. Like, what do you think about Japanese culture that you'd like them to understand better? Or maybe it's a big, difficult question. Yeah, thank you for your really great question, but it's very difficult to. No, that's so most Japanese people had some. Or something you think is often misunderstood about Japanese people or Japanese culture. Misunderstand. Sorry, it's a really difficult question, but if there are any ideas, should we say? Maybe it's a little related to the second speakers on how Japanese people can express, openness and share with people from other cultures. But yeah, it's maybe too hard of a question. Okay. Could I maybe jump in into that? You've very well described an experience you had yourself when you were traveling outside of Japan. Have you had a similar experience in Japan with somebody who was visiting your country? Maybe it depends on the people, but so some Asian people, for example, we wait in a line to wait train. So some other foreigners don't mind if they like they were waiting, so they got in the train as possible as soon as possible. So it means they didn't mind if they're waiting the line, for example. Yeah, so maybe it's the different culture. So, but sometimes I was shocked. So, in my yes. Great, thank you. Any other? Tokui-san had a question. Then now let's ask Tokui-san. Hi. Thank you for sharing your ideas. This is not a question, but I'd like to make a quick comment. I was able to imagine the scene clearly, and your language, your gesture, tone of voice, and speed is so effective. And I know you're working so hard for this day, and your speech was so amazing. Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay, so I think as the time is actually pressing, let's move on to slide. Yeah, great. So 深い内容です. Very deep. Important experience. Cultural interaction. Breaking down barriers. Good storytelling, and so on. Oh, it's still increasing. Excellent. Okay, so thank you again for your great speech, Okuda-san.
So now we are also again going to move on to the next speaker. So is everyone ready? I want to make sure everyone is ready with the Slido because we have quite a few audience. So if everyone in the audience, make sure that you are logged in to Slido to get ready. So everyone can give a comment to make the map as nice as this one. Okay, so let's move on to the next speaker. Next speaker is Suzuyo Matsuoka. The title of her speech is Cultural Exchange Expands Through Museum Exhibitions. What is this exhibition? This is my first impression when I first visited the Oriental Museum at Durham University. I was amazed. The museum has so much space to showcase Japan, a small country far away from the UK. At the same time, I was overwhelmed the variety of items on display. The greatest surprises were cosplay and original manga. In the same display case, there were lunchbox and chopsticks labeled Heisei era. These exhibits were completely different from those in Japanese History Museum, and I realized that this is what the British see in Japan. Do you know how many museums in the UK have Japanese objects and exhibition spaces? In fact, it's 150 museums. However, only a few museums, such as the British Museum and the National Museum of Scotland, have curators specializing in Japan. Curators in other museums work alongside other disciplines. Last month, I directly interviewed Rachel, the curator at the Oriental Museum, about how she created the Japanese exhibitions. She originally specialized in Egypt, but she started to study about Japan from scratch when she was assigned to the Japanese collection. I can completely understand her difficult challenges as a curator who has done a lot of research about new fields, despite the limited information available. This is because when I first came to Durham to study archaeology, I struggled to collect references, understanding texts in English, and even when I tried to find Japanese papers online, I couldn't access them because of the Japanese poor online systems. Rachel's first step was to make a connection with people specializing in Japan, such as the curator at the National Museum of Scotland. She also developed a network with other curators throughout the UK. Since 2017, the Oriental Museum has partnered with the National Museum of Japanese History, 国立歴史民族博物館 in Japanese, to organize exhibitions and symposia in collaboration with Japanese experts. When I asked about the unique exhibits such as cosplay, she told me that Japanese subculture is very popular in the UK. She collects new exhibits for local children and university students studying games and animation. When she renewed the collection in every few years, she always asks Japanese students, what is popular in Japan now? Of course, stereotypical Japanese exhibits such as Mount Fuji, kimonos, and anime are popular in the UK now. But she also mentioned that she'd like to actively include more exciting aspects of Japanese culture and history that are yet to become well known in the UK.
Foreign exhibition in museums are forefront of cultural exchange. Nowadays, it is relatively easy to get information online. However, for the first step for many people to become interested in Japan, museum exhibits still play an important part at the forefront. This time, I learned about the efforts of curators behind Japanese exhibitions, and I hope that further cooperative networks will expand through Japanese exhibitions so that the exhibition will develop further and visitors will gain a better understanding of Japan. However, does the cultural exchange work in only one direction? I don't think so. Just as Rachel has tried to learn about Japan, the Japanese side should also actively provide exhibits and improve online resources. Regarding exhibitions, I believe that introducing a new Japan from Japanese perspective is another way of encouraging cultural exchange. Thank you for listening. Thank you very much, Matsuoka-san. Okay, so everyone please type your comment, already starting to increase the feedback and comments on the Slido. And any question or comment from the judges, please. Okay, then we can first ask the audience. Any feedback, comment from advisor, mentor? Hi, Edo-san. I've got, thank you very much for your speech, Matsuoka-san. I've got a quick question. So you mentioned a lot about Japanese culture being in the UK, but if we reverse that to British culture in Japan, what part of British culture would you like to showcase to Japan? So do you mean if I introduce British culture in Japan? So what Yes. should I do? So, actually, I'm not familiar with British history so far, so I'm studying now. But if I want, I think I will do the same thing as Rachel did, like the subculture are very popular nowadays because it is easy to understand and everyone can search online or get a lot of information. So maybe I will do the same thing. But if I have enough knowledge, I want to actively include more exciting aspects of British culture. So maybe I need more knowledge and also other experts specializing in British archaeology or British history. So maybe network is very important for both sides. Yeah, thank you very much. Yeah, network is definitely important, and as Matsunaga-san mentioned earlier, it's 410 years of continuous relationships between the UK and Japan, and hopefully through museums as well, we can sort of expand cultures and build connections further. Thank you very much, Matsuoka-san. Does anyone else have any questions or comments? Okay, Mark, please. Just a brief question. One thing that struck me is your sentence about introducing a new Japan to the UK. When you see museum exhibits about Japan in the UK, and as particularly I'm asking you as a young person, the new generation coming through, is there anything that you see about Japan presented in the UK that you think you would like maybe to replace and replace it with something a bit more modern or different, to break down some stereotypes perhaps? Yeah, it's very interesting for me to see a lot of Japanese exhibits in the UK. But if I can do something new, I want to put more prehistory exhibits because I'm studying archaeology. And these days, Neolithic period is very popular
And in the Stonehenge Museum, there is an exhibition about Stonehenge and similar monuments in Japan. So it's very new. So I hope more prehistoric aspects will be presented in museum in the Britain. Thank you. Thank you very much. Any more comment? Quick comment? I have a comment. In relation to what you have just said, that you wanted to have all the history included in the exhibit at the British Museum. So I understand from the people that you talk to that they get information about modern Japan from the young people who come to the UK to study. But this is one particular group of people of Japanese. So what other group of people would you recommend for this curators to approach to get to know the older Japan? I want to say everyone, but yeah, I But think it may not be difficult to approach everyone. So what kind of group, age group, would be able to give some different idea or aspect of Japanese culture, different from what the young people can give now? Yeah, I think especially in the Oriental Museum at Durham University is for local school children and university students. So I think the Japanese subculture is very good thing for young generation. But I think if I can do something to grab their attention to prehistory at the same time, it's very grateful. It's great thing. So I haven't a specific idea. Thank you. Okay. Would you recommend to interview school kids from Japan? Yeah. Because they would be the same age group of those who come to this museum at Durham University. Yeah, I think it's very good idea because when Rachel asks Japanese people what is popular in Japan, usually she asks university students from Japan. So maybe her research result depending on university student. But if there is a collaboration with Japanese museums or researchers, maybe they can get more data from like younger generation and also older generations. So I think collaboration is also good thing for expanding generation target. Okay, thank you very much. I think because of the time, I'm afraid we have to move on. Thank you so much. Okay, so Edo-san, can you show okay, great. So cultural exchange, interesting. 発声がとてもいい. Insightful, effective gesture, and so on. So thank you again, Matsuoka-san, for your great speech. Right, so I think this is the end of the, sorry about the time, a bit pressing, but this is the end of the first part, English speech. Now we are going to have a 10 minutes break, but if possible, we'd like to shorten the break time. It will depend on actually how long judges will need to make a decision. So let's say between 5 and 10. What do you think, Mark? How much time do you think you might need for the judges? Well, we can try and be as prompt as we can, but I guess we need to speak to each other first. Of course. So we would like to have a break.
if you could start coming back after 5 minutes, and the judges are going to be in the breakout room. Sky-san, お願いします。And see you in 10 minutes maximum. So can we make a, okay, shall I do it? The breakout room? I can do it, but I need the permission, co-host permission. Oh, are you not the host now? No, I accidentally disconnected. I see. I think I'll just do it. So one The breakout. breakout room should exist already, I hope. And then you There can were just 2 breakout rooms. It's okay. Okay. I just, how do I assign? Soga sensei, can you accept the Can you go to break? ソガ先生、ミュートしています。Soga sensei, I assigned you to breakout room 1. Do you think you could go? Yes, I can go. Please, yes. And yes, I pressed the Sanka. Edo-san? Yeah, I paused the recording because it's a break. Exactly. Shall we go to a breakout room and maybe have a chat briefly? Yeah, of course. That's fine. Maybe Sky-san and how do we do that? Do I need to? I pass the. How do I pass the? I make you host for now because I'm a bit slow. Okay. And maybe you and Sky-san and maybe Zoe-san, if Tokui-san's available, we could probably. We should be conscious of the time. Exactly. But we can't discuss here, right? Okay. I just Sky-san, would you be able to make the room? I've never actually done. Oh, I see. Oh, I see. I see. I should have made. Can you make him? Yeah. Sky-san, you're now host. Okay. I think we needed to make the rooms before opening them. I don't think we can change the rooms once they open. Oh, okay. Never mind. I just wonder. Before the latter part, we need to talk. We can maybe do a messenger call. Sure. We mute the microphone here and talk on the messenger. Yeah.
Okay, so now we are back. Is everyone back? Ready to hear from the judges? It seems to have been very difficult to decide. So, so can I ask the judges to announce the result, please? Yes, on behalf of the judges, so with colleagues, we've had some discussion. The first thing I want to say to all of the candidates is the quality of the speeches this year. I mean, the quality of the speeches every year is very good, but the quality of the speeches this year is excellent. Being honest, any one of the four of you could have been successful today, but of course we can only have one winner. And without going too far, because I know schedule, we don't want to delay it too far, but Aoi Yako, we've decided to award you the prize for the English speech. It was an excellent speech, very thoughtful. One of the judges found your content very engaging. The language was excellent. The delivery was also very good, and the responses to the questions just very impressive. So we can only give one winner, but Aoi Yako, I just wanted to congratulate you on behalf of the judges. All of the other candidates, your speeches equally were excellent. The quality of the English for everybody has been very, very good. And just because unfortunately you've not been successful today as the winner, I just wanted to commend all of you for a really excellent set of speeches. Thank you very much. And congratulations, Aoi in particular. おめでとうございます。Congratulations, Aoi-san. Would you like to say a few words? Okay. I'm really happy to receive this prize, and I had a wonderful experience in joining this World Speech Day and delivering my thought. And I really got quite a perspective in the process of preparing speech, and I could get feedback from other participants and mentors. And overall, so it was really great to take part in this event. Thank you. Wow, excellent. Thank you very much. And congratulations to Yako-san, and congratulations to actually all the speakers who gave an excellent speech successfully today. Okay, so now shall we move on? Before we move on, we would like to have a photo shoot. So if you don't object to be in the camera, in the photo, if you don't want to be in the camera, you can switch off your camera. But otherwise, can we all be in the gallery view and take, can we fit in one page? Can everyone? Okay, excellent. Okay, so, wow, good, great. Nice to see you all. So shall shall I pause to the camera? Let's take several screenshots. There are some more coming. Excellent. じゃあ、行きましょうか。はい。チーズ。チーズ。Smile. I think taking several shots. Yeah, 拍手。おめでとう。Are we done? Shall I take one, two, just in case? Okay. Great. Thank you. So, now, so thank you very much for the speakers and congratulations, and thank you for the judges and advisors and mentors and audience. Now we move to the speeches in Japanese. Let me introduce the judges for Japanese speeches.
Yoshiko Matsunaga, First Secretary of the Japanese Embassy in the UK. Chisato Ofune, Chief Japanese Language Advisor, the Japan Foundation, London. Kayo Kondo, Assistant Lecturer in Japanese Studies, Durham University. So can we show the faces of the judges and unshare the screen, please? 3 judges, please. One more. Okay. よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではここから日本語で進めたいと思います。今日のスピーカーの5人のスピーカーがスピーチをします。日本語学習者です。で、テーマはここに出ている通りです。はい。そして、まず最初のスピーカー、ジョセフ・ホジキンソンさんのスピーチの前に、皆さんスライドの準備をお願いします。Please be ready for the slide. はい。ちょっと待って、私もスライドにスキャンするので待ってください。色が変わりましたので、新しいスライドになりますね。多分。Okay. Okay, so if maybe Joseph-san can start getting ready. Right. The first speaker is Joseph, すいません。最初のスピーカーはジョセフ・ホジキンソンさんです。タイトルは考え方で世界は変わる。ジョセフさん、よろしくお願いします。はい、聞こえますか？はい、じゃあ始めます。皆さんは絶望を感じたり、自分を疑ったりしたことはありますか？私はそんな経験があります。失敗や恥ずかしさを恐れて、挑戦することやその機会を避けてきました。そしていつも、なぜ人々が根拠のない自信を持つことができるのか疑問に思っていました。しかし、世界には不可能だと思われていた目標を達成する人もいることを知りました。私のようなもともと心配性な人はどうしたらいいでしょうか？私はある本を読みながらどうしたらよいのか急に気づきました。その本の中に書かれていたのはインド建国の父、ガンジーの言葉です。人間はその人の思考の産物に過ぎない。人は思っている通りになる。つまり、私たちは自分の思考で世界と未来を定義するのです。否定的な思考は私たちをネガティブな世界に閉じ込めます。そして私たちが自分自身に何かをできないと言い聞かせると、自分の可能性を閉じ込めてしまいます。それに気づいた日から私は自分は何でもできると信じるようにしています。自分を信じるからこそ高い目標も達成できるようになるのです。また、ある心理学の実験により、信じることは体にさえ影響を与える可能性があるということが実証されました。皆さんはプラシーボ効果を知っていますか？プラシーボ効果とは、心で思っていることが体に影響する効果のことです。わかりやすく説明すると、お酒を飲んだと信じている人は、実際にアルコールが含まれていなくても、酔っ払っていると感じます。この実験は一見無理だと思われることも信じることで現実になるということを明らかにしています。反対に、ネガティブな思考は可能なことも不可能にしてしまいます。したがって、どんな目標も達成できると強く信じたら成功する可能性が高くなるのです。スキーをしているときにも衝突しないようにするためには、木ではなく雪の中の道に集中する必要があると言います。同じように目標を達成する際に、生涯にばかり焦点を当てると失敗する可能性が高くなります。私は以前、うまくできるかどうか心配しすぎていたため、いろいろなことに参加せずにいました。しかし、
どんな状況であっても何ができるかに集中するのが最も重要だと気づきました。このポジティブな考え方により、自分が望むような世界を形成するのに役立つと私は思います。加えて考え方は、私たちが選択する行動や決断、そして周りとの交流にも影響を与えます。あなたがこの世で見たいと願う変化に、あなた自身がなりなさい。この言葉もガンジーが言った言葉です。これを言い換えると、あなたが人に親切であれば、親切にされた人も、他の人に親切になるということです。つまり、自分の行動は自分に直接的な影響を及ぼすのです。例を挙げるとすれば、床にゴミを捨てると、自分の身の回りの環境が劣化しますよね。逆に誰かが皆さんのために何か良いことをしてくれると素敵な気持ちになるはずです。礼儀正しい人に出会ったり、思い言葉や励ましを受けたりして、いつの間にか自分が良くなった経験が皆さんあると思います。私はこのことから人々が自然や他者に対して尊敬の念を持って接し、他の人の良い例になることで、世界をより良くできると考えています。以上のように目標を達成するには、考え方は非常に大切です。また、他の人との交流は、あなたの考え方が世界を形成するもう一つの方法です。世界を変えるには、金や力が必要だと信じている人もいるかもしれません。しかし、私は考えだけで世界を変えることができると信じています。最後に、私たちは自分自身の考え方を変えることで、社会全体を変えられるということを忘れないようにしましょう。自分の考えと行動を大切にし、自分のことを信じ、それがこの世界を素晴らしくするということを心に留めておいてください。はい、ありがとうございました、ジョゼフさん。はい、それじゃあ皆さん、スライドにたくさんコメントを打ち込んでいっていただけると嬉しいです。そして、それでは質問、コメントの方をお願いします。じゃあ、ジャッジの方、どなたかお願いします。じゃあ、一つ質問させてください。お願いします。ジョセフさんは、もともと心配性だったとおっしゃっていましたね。で、今は考え方を変えて、ポジティブに考えるようになったということですが、考え方を変えるのは簡単でしたか？それとも難しかったですか？はい。やっぱり、もともと心配性な人にとっては、難しいです。今は、まだもともと心配性な人だと思いますが、考え方は良くなったと思います。最初は、小さなステップで、でも自信がもっと高くなる気がします。もっと挑戦に参加することで、もっと自信を持つことができると思います。ありがとうございます。私も頑張ろうという気持ちになりました。ありがとうございました。他にコメント、フィードバック、どなたかありませんか？オーディエンスの方、アドバイザーの方、英語のアドバイザーやジャッジの方も、ぜひ、日本語がわかる方は。徳井さんお願いします。はい、スピーチありがとうございました。考え方で変わるっていうのは興味深いなって思っていました。プラセボ効果とか。自分もテニスをずっとしていて、試合でどうしても
緊張しちゃってできるって思ってもなかなか最高のパフォーマンスができない時があるんですけど、ジョセフさんはできるかなって心配になった時に、なんかこういうできるって考えるようにすることを意識してますか？言い換えてもらえますか？もちろんです。テニスの試合をするときに、どうしても不安になることがあるんですけど、何かアドバイスとかありますか？はい。不安の時にも、確かに諦めたい気がしますが、私はどんな人になる、いつも諦めるなら、それを考えると、やる気を出すことができると思います。そのことで不安をどうにかすると思います。ありがとうございます。明日試合があるので頑張りたいと思います。はい、ありがとうございました。OK。はい、拍手がパチパチ出ていますね、リアクション。それじゃあ、ちょっともっと質問したいですけど、時間の関係で次のスピーチに移りたいと思います。まずはスライド。ジョセフさん、どうもありがとうございました。スライドの結果です。はい。聞きやすい発音とペース、とてもポジティブなご意見ですね。convincing, good message, relatable, and so on. 偉大なガンジーの言葉などあります。はい、ジョセフさん、どうもありがとうございました。それでは、次のスピーチに移る前に、皆さんスライドの準備をなさってください。これは同じでいいんですかね？同じスライドで。はい。それでは次のスピーチは、アンチマオさん。タイトルは推し活です。じゃあ、アンさん。はい。皆さん聞こえますか？はい。はい。じゃあ始めましょう。皆さん、あなたが本屋にいると想像してください。読みたい本を見つけたら、その本を一冊手に取り、レジに行くでしょ。ここで何冊買おうかななんて考える人はいませんよね。だって同じ本を読むのは一冊だけで十分ですから。しかし、もしあなたが誰かのファンであれば、状況は大きく変わるかもしれません。この前、私がある本に興味を持ったとき、同じものを4冊買いました。なぜかって、それは私の推しの写真集だからです。私は200ページすべて 100% 同じものを4冊買って、日本からイギリスまでばっか高い送料を払って送り、そのうちの1冊をたった5分で読みました。残りの3冊は今でも新品のままで部屋に置いています。実はこのようなことをしているのは私だけではありません。K-POP 好きな友人は推しのアイドルグループのメンバーは17人いるからと、そのグループの新しいアルバムを17枚も買いました。ファンになったことによって私たちは判断力を失い、理性を失っているから、このような行動をとるのでしょうか？推しを持つことは悪いことなのでしょうか？この問いに答えるため、私は自分がファンになったきっかけを思い出してみました。最初は自分にとってミュージカルは単なるエンターテインメントでしたが、実際に舞台を見て、ある俳優の歌う姿に感動して、その人の歌をもっと聴きたい
と思うようになり、知れば知るほど好きになって、で、ファンになりました。皆さんご存知でしょうか？誰かのファンになることがどれだけ素晴らしい体験なのかと。私のスケジュールはもはや課題の締め切りやあまり趣味のないパーティーでいっぱいいっぱいではなくなりました。推しの次の作品はミュージカルなのか演劇なのか、次のライブはいつ、今月の生配信はどんな話をする。推しを持つことで平凡な生活に刺激が加わり、楽しみなことが増えたんです。推しはファンタジーの世界からやってきて、つまらない日常から私を救い出してくれるような心の拠り所なのです。彼の成長と努力を見ていると私も励まされるし、彼の歌やパフォーマンスは私が疲れている時や退屈している時、ネガティブな思考にとらわれている時、いつも私を癒してくれます。これだけ多くのものを彼は与えてくれるのだから、何かお返しをしたいと思うのは自然なことではないでしょうか。自分にできることは何だろうと考えた結果、彼のグッズを買いました。でも正直、私はその4冊の写真集が手元に届いた時もそんなに嬉しくなかったです。その時感じたのは嬉しさというより新鮮味と興奮だと思います。その興奮があっという間に消えてしまう虚しさと、お金を無駄にしたという罪悪感を感じました。こういう感情は推しに対する感情として良いものではありません。しかし、推しのためにした行動によって忠実感を得られることもあります。例えば私の推しは日本の舞台俳優なので、配信の時字幕がないと何を言っているのか全然わからなかったです。そこで私は推しの言っていることを理解するため、なんとなく日本語を学び始めました。彼の言葉をだんだん理解できるようになった時、その幸せと満足感と達成感がすごくて、新しい景色が見えました。だから推しを持つことは決して悪いことではありません。有名人であれ、自分が熱中しているものであれ、推しを持つことでより面白く、より刺激的な人生を送ることができます。自分に合った推し方を見つければ、誰でも胸を張って、これは私の推しですと言えるようになります。それがより良い世界につながると思います。以上です。ありがとうございます。はい、アンさん、ありがとうございました。はい、推し活ですか。はい、この中にも推し活をしている人がいるでしょうか。それでは、まずチャッチの方から何かフィードバック、コメントがあればお願いいたします。私よろしいですか？はい、お願いします。どうもありがとうございます。なんかとても気持ちがこもっていて、とってもいいスピーチだと思いました。ありがとうございます。推しについてもっと聞きたいんですけど、推しをする対象になる人ってセレブリティが多いんですか？それともセレブリティ以外の人でも推すことってあるんですか？両方もあると思います。私の推しは、個人的に言うと、その人は舞台の俳優さんですから、有名人だから、でも他のなんか趣味とかそういうホビーみたいなことも推することもなれると思います。例えば、さっきの、イギリス英語の、スピーチの参加者のスージーさん、彼女はなんか考古学をすごく好きなので、そのなんかサブジェクトも推しになることもできますと思います。はい。
はい、ありがとうございますあ。りがとうございます。どうもありがとうございます。他に、コメント、フィードバック、いかがですか？挙手していただけると。声でもいいですけど。どなたかありますか？あ、もしもし、お願いします。よろしいですか？はい、松永です。ありがとうございました。これまで私も推し活というこの古くて新しい日本文化というんでしょうか。これについてあんまり深く考えたことがなかったんですけれども、推し活をしてる皆さんの代表として、ママさんが説明をしてくれて、すごくよくわかりました。推し活をしていない人からすると、お金をたくさん、本当は1冊でいい本を4冊買ってしまったりとか、お金をたくさん使ってしまっていて、心配だなっていうところもあったんですけれども、発表の中で自分に合った推し活の仕方っていうのがあるっていうことを知りました。なので、推し活をしてる、一人一人の皆さんが、そうやって自分のやり方っていうのを見つけてくれてたらいいなと思いました。ありがとうございます。ありがとうございます。他の方いかがでしょうか？メンターやアドバイザー、英語のアドバイザー、スピーチ、いろいろな方、大丈夫ですか？今、恵美子さんが手を挙げてらっしゃいます。はい、恵美子さん、恵美子先生。真央さん、スピーチありがとうございました。とても素敵なスピーチでした。今日のスピーチ大会には、たくさんいろいろな人が来ていますから、真央さんの推しは誰か、ぜひ教えてください。もしかしたら、ロンドン公演ができるかもしれませんよ。はい。ありがとうございます。恥ずかしいですが、うちの推しは日本のミュージカルの舞台俳優、名前は岡宮くるむさんと言います。はい。ありがとうございます。ご質問してくれて。はい。ありがとうございます。皆様、岡宮さんだそうです。やりたいですと声に出すと、それが叶うことがありますから、いろいろな人にこの人が好きです。この公演をイギリスでしてほしいですって言うといいですよ。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。いいですね。公演がイギリスに来るといいですね。はい。それじゃあそろそろ時間でしょうかね。スライドの方。はい。面白い。熱意に感動。感情表現がうまい。引き込まれます。I also have a 推し。Somebody has also 推し。I wonder who. Animated。はい。いろんなコメントがありました。アンさんどうもありがとうございました。はい。それでは次のスピーチに向かってスライドの準備を皆さんお願いします。そして次のスピーチの方、スタンバイをお願いします。次はベン・コグランさんですね。タイトルは、環境を守るための法規制の重要さ。はい。では、ベンさん、when you are ready。ベンさんいますか？スポットライトしてください。カメラをオンにしないとダメだと思いますよ。ベンさんはいますが、マイクもオンですが、カメラがオフになっているので、オンにしてください。カメラ is not working。カメラをね、オンにしないと、どうしたらいい？最後にしますか？Would you like to go out and come into the Zoom again? もう外に出てもう一回、Zoom に。さっき写真撮影の時はできてましたか？カメラ。一旦出ましたかね。ちょっと待ってみましょうか。
ね、昨日は大丈夫だったんで。すいません。少しだけ待って、時間がかかる場合は順番、戻りましたね。はい、許可。はい。はい、ベンさん入りましたね。カメラと音をオンに。ビデオの開始を要求。ミュート解除を要求してみます。カメラがまだないんです。どどうしたかうしようわかんない。どうしようか。誰かが先にしたいなら。じゃあ、そうしましょうか。最後の、次の、ミミさん先にできますか？じゃあ、すみません。じゃあ、ミミさん。で、これは、エドさん、スライドはどうすればいいですか？同じでいいですか？ Can we use the same? 同じでも多分大丈夫。はい、わかりました。じゃあ、先に、ミミさん、カメラをオンにしてください。はい、見えますか？私今オンにしています。はい、じゃあミミさん、大丈夫です。じゃあミミさんをスポットライトしてください。次のスピーチはミミさんですね。タイトルは、言葉を超えて意識を意義のある変化に変えるです。お願いします。はい。はい。見えますか？はい。はい。ありがとうございます。はい。皆さん、こんにちは。まずはじめに私のことを紹介させていただきます。私はミミと申します。今、ダラム大学の学生です。私の専攻は何だと思いますか？コンピューターサイエンスです。はい。今、私の専攻を聞いてどう思いましたか？すごい、女性なのにコンピューターサイエンスなんて、そう思いましたか？実際、よくそう言われます。一見、このことは素晴らしいじゃないですか。女性は教育を受けることさえできなかった。だが、今は男性ができる科学や経済、さまざまなことができるようになりました。でも、この考えこそが間違っていると私は今日のスピーチで強調したいです。もちろん、女性の権利の発展と変化は素晴らしいです。だが、女性がすべきこと、男性がすべきことと考えている限り、私たちは無意識に性差別をしているのを気がつかなければなりません。私は自分の価値を見失ったことがありました。それは高校で数学に興味を持ち始めた時でした。数学は男性が多いので、数学大会に出た時、私は大抵 10% の女性の中にいました。私はそれを誇りに思いましたし、先生にもミミは一人の女の子ですとよく言われてくれました。恥ずかしながら私は自分は他の女性と異なっていると思いました。しかし、高校を卒業し、ロボットに興味を持ち始めたとき、ある大会に出たことがありました。その大会で私が作ったロボットの腕は機能性がたくさんあって、参加者の皆さんにも一番見せたいところでした。だが結局私がもらったコメントは、女性なのに参加して素晴らしいですでした。私は女性であることで全ての努力が無視されたように感じました。私は考えました。女性なのにという言葉ではなく、このロボットのどこが素晴らしいかです。
そして性別ではなく自分ができることを見てほしいと思いました。その出来事から私は自分は女性であることを理由にいろんなことを制限しているのを感じました。例えば、ある数学の問題を解決できなかったとき、私は男性ではないと納得していました。無意識のうちに男性と女性の立場の差があると考えていました。それはなぜでしょう？私は考えました。原因は私たちは育った環境に男の子は青い服やロボットのおもちゃを与えられる一方、女の子はピンク色の服や人形を与えられることがあります。このように幼い頃から性別とあるものやことをつなげて考える習慣が作られました。一般的に誰でも好きなことをすべきですが、世の中には統計上、男性が多い仕事や女性が多い仕事が存在しています。なぜなら、子供の時から来たのです。最近、性差別を排除し、多様性を実現すべきだと言われているため、採用性に女性の人数を増やすことがなされています。単に女性と男性の人数のバランスを取ろうとするだけでは本当の目的が見失っていることがあると思います。それではどのようにすれば効果的に目的を実現できるでしょうか。まず最初に自分のことを深く理解し、自分が無意識に持っている制限や先入観を認識するのは大切です。自分自身を挑戦するのは難しいかもしれませんが、自分の心の中にある制限や先入観を気づいてから変化が始まると思います。もう一つは自分自身を変えることができますが、自分以外の人、他の人は偏見を持っているかもしれません。その場合は他人の意見や評価に左右されず、自分が信じている道を進むのは大切です。このように私たちは自分の可能性を広げ、お互い助け合い、支え合うことで、性別、先入観に縛られない社会が現実になると信じています。これこそが真の平等であり、多様性を尊重する社会です。今伺っている皆さんも自分のことを深く理解し、自分が1% でも自分が無意識にしている差別的な行動を気がついたら、その目的の世界に届かれると思います。私たちは自分らしく生きることができる未来を目指すべきでしょう。どうか皆さんもその未来を共に作り出す一員になってください。ありがとうございました。はい、ミミさん、ありがとうございました。はい、それでは、皆さん、スライドにどんどん書き込みをお願いします。そして、コメント、質問の方をお願いいたします。大船さんですか？お願いします。はい。とても大切なことに気づかせてくれるスピーチだったなと思います。ありがとうございました。で、先入観、自分の持っている先入観に気づくということがスピーチの中で言われていたんですけれども、でも先入観とか無意識のうちに持っているので、
なかなか自分では気づくことが難しいと思うんですね。はい。ミミさんはどうやったら私たちは自分の持っている先入観に気づきやすくなるか、どうやったら気づくことができるか、何かアドバイスがあったらぜひ聞かせてもらえませんか？はい、確かに先入観は無意識に持っているから、自分で気づくのは最も難しいことだと思います。でも、なんか行動するとき、自分がその小さいでも何かの決断するとき、自分の考えを見て、なんか決断してから自分の考えをもう一度見て、私はどうしてこれをやりましたか？私はどの、なんか自分の理由を聞いたらもっと安く気づくと思います。はい。なるほど。ありがとうございます。そうですね。自分のやること、自分のことをいつもちゃんと見ているということは大切ですね。ありがとうございました。ありがとうございます。質問してくれて。はい、ありがとうございます。それでは他にもう一つ質問、コメント、どなたかいかがですか？はい。じゃあ松永さんお願いいたします。はい、コメントです。とっても大事なテーマでありがとうございました。これまでのミミさんの考えがよく伝わってきました。で、ミミさんが問題提起してくれたことは、おそらくこれから生きていく上でずーっと考え続けることだと思うんですね。実際私も若い時からずーっと考えてきてるっていうのがあります。でも、もしやりたいことが見つかっているなら、そういったこととか、他の人がどうとか、こうとか、これまでの考え方とか、世の中の考え方とか、そういうのを気にせずに、とにかく自分がやりたいことを、やり続けてください。自分のビジョンを持って、自分が女とか男とか、そういうことは、まあ、あるはあるんだけども、それは別に本質的なことではないので、自分がやりたいことをとにかく頑張ってほしいと思います。ありがとうございました。はい、とても大切です。ありがとうございます。はい。すごく素敵なアドバイスをいただきましたね、ミミさん。はい、ありがとうございました。はい、それでは、じゃあ、次のスピーチに移りましょうか。ね、時間のこともありますので、スライドをお願いします。はい。Good and important topic。自分らしさ大切。落ち着いていて聞きやすい。無意識の差別。共感できる。などなど、同じ女性としても考えさせられました。などのコメントが出てきていますね。はい。ミミさん、ありがとうございました。それでは、先ほどカメラがオンにできなかったベンさん、カメラが直ったようなので、ベンさんのスピーチに一つ戻りたいと思います。これスライドの色が変わりましたので、皆さんちょっとスキャンし直しをしていただけますか？新しいスライドのページを開けてください。はい。So please make sure you all change the slide to this new code and スキャンしてください。いいでしょうか？よろしいでしょうか？はい、それでは、次のスピーチ、ベン・コグランさん。タイトルは、環境を守るための法規制の重要さです。じゃあ、ベンさん、お願いします。聞こえますか？はい。じゃあ、この時代は環境問題がますます怖くなっています。その中で地球温暖化が特に深刻になっています。それを止めるためにエネルギーの作り方を変えようとしている政治家や企
科学者がたくさんいます。同時に私が住んでいる町で新しい油田を作ろうとしていました。それはなぜでしょうか？こんなに多くの人が環境を守るために働いても、どうしてまだ地球に悪い方法を使っていますか？再生可能エネルギーの作り方は、ほとんど同じような良い点があります。一つ目は、燃料がいらないことです。燃料の必要がないから、理論的には何千年も続けられます。それに比べて、化石燃料を得ることは今も難しくなって、数十何年になくなると考えられています。だから、今も難しくなってから、より環境に危険な技術を使い始めています。その技術の一つはフラッキングです。フラッキングは石の中の石油を得るための技術です。水は高圧で地面に垂れて、その高圧の水が石を壊して、その石の中の石油を解放します。しかし、そのフラッキングで使われた水は、毒の薬品で汚れていて、いずれ周りの水道や川に流れ出します。そのせいで、私の谷のライデールで、フラッキングを始めようとしている会社がいると聞いたら、とても怖かったです。だから、デモに参加しました。そのデモで、私たちの国会議員がいて、人々の文句を聞くためにやってきました。しかし、上の人に逆らいたくなかったから、私たちが何を言っても関係ありませんでした。とても悔しかったです。さらに、化石燃料を燃やすと違って、再生可能エネルギーは二酸化炭素のような物質を出しません。二酸化炭素は地球温暖化を悪化させ、日照りや嵐のような異常気象と海面上昇の原因となります。他の物質は酸性油などで環境に被害を与えます。しかし再生可能エネルギーは奇跡ではありません。まず、それぞれの方法はふさわしい場所でしか使えないから、一つの完璧な解決がありません。それから、お金のせいで難しくなります。例えば、燃料を買う必要がなくても、新しい発電所を作る必要があって、それはとても高いです。そのたくさんのと同時に、化石燃料がどれだけ金になったことという問題もあります。石油産業は毎日28億ドルの利益を上げています。それから国全体を支えるために石油に頼る国もあります。石炭は同じほどではないけど同じような状況です。こういう国や化石燃料の会社が黙って人に化石燃料を買うのをやめさせるわけがありません。それにエネルギーの値段を決めるからグローバルでの影響が強いし、影響が足りない場合では戦争になった場合も多いです。それに比べて一人の一般人として何の影響もないと思うのは不思議ではありません。しかし、国民として影響があります。私たちは生活で環境を守るための行動をいろいろします。電気を消したり、シャワーを短くしたりします。それは全部いいことですが、
私は足りないんだと思います。一人の一般人の行動で解決を得るのは不可能です。しかし、デモしたり、抗議文を書いたりすることで、政府に圧力をかけて、そこから解決を得られます。その圧力のせいで法規制を変えられます。私の谷の場合もそうでした。悔しかったが、絶望的だったが、3年もかかったが、結局、他のグループと協力したから、国全体でフラッキングは禁じられています。そのように皆が協力すれば、法規制を変わることで、より良い世界を作るのも夢ではありません。ありがとうございます。はい。とても大事な問題ですね。ありがとうございました。それでは、皆さん、まずスライドの方、たくさんコメントを入れていただけると思います。今、ここに23人いますから、皆さん、一言ずつでもお願いいたします。そして、では、コメント、クエスチョン。はい、鈴木さん。はい、スピーチありがとうございました。実は私は、再生可能エネルギー、特に風力発電を20年間開発して、日本各地で、ウィンドファームを作ってきております。そういう関係で、あなたの行動は非常に共感を持ちますし、ぜひ頑張ってください。フラッキングというのは初めて聞きましたけども、そういうものを推進しているということは、再生可能エネルギーの推進を妨げる、地球温暖化を推進するものだと思いますので、ぜひ頑張ってください。同時に一言言いますと、私の風力発電進めてますけど、同時にやっぱり森林を伐採してそこに作りますんで、森林を愛する、あるいは鳥を愛する人たちに言いますと、環境を破壊しているという、そういう、コメントもございます。コメントですけど、以上です。ありがとうございます。なるほど。でも難しい問題なんですね。はい、それでは他に、コメント、フィードバックございますでしょうか。審査員の方、いかがですか？じゃあ、アドバイザー、メンターの方、いかがですか？どなたでも、オーディエンスの方も。とても深刻な問題ですね。難しい問題なので。はい、徳井さんお願いします。はい、スピーチありがとうございました。ワークショップの時も一緒にちょっとやって、それからとても良くなっていて、すごくたくさん練習されたんだなっていうのをすごく感じました。今日初めて聞いた方にもフラッキングが何かって分かるようにちゃんと説明をされていたので、本当に聞きやすいスピーチでした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。他にありますか？はい、それじゃあ、次のスピーチに時間もしてますので、進みましょうか。まず、はい、スライドのコメントです。大事な内容、よく調べている、insightful, so important, informative という言葉が、目立つようですね。はい。ペンさん、どうもありがとうございました。はい。それでは、今日最後のスピーチに移りたいと思います。アンナさん、スタンバイをお願いします。スライドの方はこのままでいいんですかね。はい。更新されましたので、同じページをお使いください。
アンナさん、カメラをオンにして、で、スタンバイをお願いします。はい。聞こえますか？はい、聞こえます。では、アンナ・チャロエンパニットさん。タイトルは、アジアの国でのメンタルヘルスのスティグマです。もしよければ、カメラをオンにすると嬉しいです。皆さんカメラをオンにしてください。お願いします。ギャラリービューで。はい。ありがとうございます。皆さん、まず質問をしますので、もし自分に当てはまったら手を挙げてみてください。よく過去のことを考えたりしますか？考える人は手を挙げてみてください。過去を考えるときによく反省しますか？する人は手を挙げてみてください。その反省は視覚的にポジティブよりネガティブですか？ネガティブだったら手を挙げてみてください。手を挙げている皆さん、周りを見てください。あなたは一人ではないのです。少なくとも私は全部当てはまっています。私はいつも過去のことをネガティブに反省しています。例えば、こうすればよかったなとか、なんであんなことしたんだろうと考えたりしてます。私は至って普通だと思っていましたし、メンタルヘルスとは関係ないものだと思っていました。メンタルヘルスと精神疾患をよく同じ意味として使われることがありますが、根本的な違いがあります。厚生労働省によると、メンタルヘルスは心の健康のことです。一方、精神疾患は診断されるくらい、その人の行動を大きく影響している精神的病のことです。メンタルヘルスを体の健康と同じように考えてみてください。例えば、自分が風邪気味でも病院に行くほど重症ではないことがありますよね。メンタルヘルスも同じように、自分がネガティブ思考でもカウンセリングに行くほど自分の生活を大きく影響していないこともあります。よく自分とは関係ないものだと思う人が多いと思いますが、メンタルヘルスは誰しもあることです。私は大学で心理学を専攻していながらも、皮肉なことに自分はメンタルヘルスとは関係ないものだと思っていました。なぜなら、私の育った環境にメンタルヘルスという言葉が存在していなかったからです。私の国、タイではメンタルヘルスと精神疾患にスティグマがついているからです。スティグマとは根拠もなく周囲から否定的な意味をつけられ、不当な扱いを受けることです。タイでは精神疾患に判断されると頭がおかしい人と見られ、差別も受けることがあります。特に上の世代ではメンタルヘルスへの概念がなく、メンタルヘルスは精神疾患と同じものだと思われ、強いスティグマが持っていると考えられます。他のアジアの国もその傾向があります。こういう環境に育てられたからこそ、私はメンタルヘルス不調だと気づきませんでしたし、普通だと思っていました。私が思うに、メンタルヘルスについて話さないからこそ、スティグマがついているのです。ですから、もっとメンタルヘルスについて話して、そのスティグマを徐々になくしていきましょう。イギリスはタイや他のアジアの国と比べれば、メンタルヘルスへのスティグマが少ないと感じられます。それはなぜなのか、理由が2つあると思います。1つ目は、イギリスの国民保険はカウンセリングも含むほど、メンタルヘルスは体の健康と同じように大事に見られています。アジアの国でのカウンセリングサービスは多くないし、高いし、それにカウンセリングに行く抵抗感があります。2つ目は、イギリスでは
自分のメンタルヘルスについて家族や友達にも話せますし、メンタルヘルスはみんながあるものだと理解して、スティグマが少ないと感じられます。アジアの国では自分のメンタルヘルスについて話しても理解されるどころか大げさだと思われることがあります。私は自分のメンタルヘルスについて両親に話したことはないですし、想像するだけで胸が苦しくなり、不安が止まりません。イギリスに来て、兄弟や友達に自分のメンタルヘルスについて話すことが少しでき、自分の中にあるメンタルヘルスへのスティグマが確実に減っていると感じられます。それに、メンタルヘルスは私たちが生きる上で必要不可欠なものだと気づきました。自分が一番自分を知っていると思う人が多いと思います。私は最近までそう思う一人でした。いつも過去をネガティブに反省している自分がいたって普通だと思っていましたし、メンタルヘルス不調だと思わず重要視していませんでした。ですから、私のような人を一人でも多く減らせるように、アジアの国ではメンタルヘルスについてもっと話して、そのスティグマを少しでも多く減らすことが、より良い世界になるための一歩だと思います。以上です。はい、ありがとうございました、アンナさん。はい、ちょっとスライドの調子が、ちょっと最初の方良くなかったので、コメント、今から皆さん打ち込んでください。まだ、今、打ち込み始められているので、ちょっとまだ少ないので、お願いします。そして、じゃあ、質問、コメントなど、審査員の方の方から何かございますでしょうか。よろしいですか。お願いします。どうもありがとうございます。とても最初インタラクティブで上手に引き込んでくれてありがとうございました。スピーチの中で私たちがメンタルヘルスについて話さないからこそスティグマが増すというふうに言ってましたけれども、パンデミックを機会に今もっと前よりも話すようになったと思うんですね、今は。アンナさん、どう思いますか？パンデミックの後、私たちのこのメンタルヘルスについて話す機会って最近増えてきたなとか、パンデミックの後から少し変わったところがあるなって感じますか？はい、パンデミックの後に、そのうつ病に診断された人が増えたので、その話もだんだんニュースなどに取り上げているので、そのメンタルヘルスなどについて、もっとみんながもっと意識しているなと感じられます。私もそのパンデミック後も、メンタルヘルスも大事なものなんだなと思いました。そうですよね。だんだんと話しやすくなってきたテーマですよね。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。他の方いかがですか？はい、デドさん。はい、お願いします。アナさん、とても素敵スピーチでした。アナさんにとって健康的なメンタルヘルスの状態はどのようなものだと思いますか？私にとって健康的なメンタルヘルスの状態は、自分を疑わずに自分が信じるものをそのまま信じてて、それでちゃんと慈愛を持つことだと思いますし、もちろんメンタルヘルスは体にも影響を及ぼしますので、その両面を自分ができるとか大事にしているとが私のメンタルヘルスへの良くする意識だと思います。素敵な答えですね。自分について慈愛はとっても大事だと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。他にいかがですか？というのはちょっとスライドを打ち込み始めるのが遅かったので、ちょっと時間を取っています。不具合がありましたので、他の方、どなたでもいかがでしょうか？コメント、フィードバック、質問。では、すいません。徳井さんも手を挙げましたね。たくさん聞いたので、ぜひ
お願いします。でもじゃあお二人からどうぞ。出品されてるのでよろしくお願いします。順番に、はい。じゃあ、私先に質問させてください。とても興味深く聞きました。で、確かに私も東南アジアの国で仕事をしていたこともあるので、アジアでそういう話をしづらいという状況と、東南アジアのこととか、日本もそうですけれども、思い出しながら聞きました。で、今、先ほどの質問で、コロナ、パンデミックを経験して少し話しやすくなった、そういう環境になったというお話もありましたけれども、でもまたパンデミックが終わると元に戻るかもしれないなと思っていて、そんな時にアジアの国で話しやすく、みんながこのことを話しやすくするために、どんなことをすれば、なんかもっとみんなが話しやすくなるか、何かいいアイディアとか提案があったら、ぜひ聞かせてもらえませんか？もっと話しやすくするように、イギリスでは昔、何年か前に、キャンペーンがあったんですよ。メンタルヘルスの大切なキャンペーンがあって、それで、なんかいろんな専門家などを連れて、メンタルヘルスの大切さを教えるなどもありましたし、もちろん、SNS とかで、なんか自分のメンタルヘルスについて、こうだ、こうだ、こういうふうに自分を影響しているんだよと、もう多いと思いますし、それに最近まで自分のメンタルヘルスに冗談を通して、こんな大事なものだよという人もいると思いますから、いろんな方法があると思います。なるほど。わかりました。ありがとうございます。ぜひそれを実現していい社会作っていけるといいですね。ありがとうございました。ありがとうございました。それじゃあ徳井さんにも一言お願いしましょう。いつありがとうございました。一番最初に周りを見てください。あなたは一人でありませんって言ってた言葉がすごく印象に残りました。自分だけかなって思うことあったんですけど、アンナさんのスピーチを聞いて、自分だけじゃないんだなって分かって、それだけでもすごく心が救われました。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい。では、それではこの辺で終わりにしましょうか。そして、ありがとうございました。アンナさん、とても興味深いスピーチありがとうございました。じゃあ、スライドの方をはい、映してみてください。たくさんありますね。共感できますっていうのがすごく大きい。たくさんの人が共感できた、興味を持ったトピックということですね。はい。ありがとうございました。それでは、ちょっと時間が押していて申し訳ありません。これから、10分弱のブレイクを持ちたいと思います。ジャッジの方々にはブレイクアウトルームに移っていただいて、一番の、スピーチを決めていただき、アドバイザーと、あとメンターの方々にももう一つブレイクアウトルームを作ってもらっていいでしょうか。そして、スペシャルアワードについて決めていただきたいと思います。はい、それでは休憩に入りたいと思います。スカイさんいらっしゃいますかね。スカイさんいますか？スカイさんいなかったらエドさんお願いしていいですか？何ですか？私やりましょうか。私、はい。
カイさんいますか？スカイさん。Hi. Do you know, is this the main room? Are we in the main room? Yes. I somehow only see myself on the screen in the gallery view. I don't know why. Now it is fixed. I think it is, now it is okay. Okay, thank you. Are the judges sent to the breakout room? It seems that there are 14 breakout rooms, or is it? No. No, just 14 unassigned people. Okay, 4 unassigned people. And are the judges in the? Okay, They're in good. the judge room. Yeah. Yeah, now I can see. Yeah, sorry. I somehow all the function disappeared. I couldn't join the room. I don't know. What can I do? I can try moving you. Are you all in the? Okay. Sky-san? Sky-san? Yes. Yeah, Hi. yeah, I didn't mean to go to judge's room. I just wanted to talk to the advisors and mentors. But we are in the Oh, they came back to the main call now. Oh, I see. Yeah, we've come to a conclusion. Yeah, I don't know that. So Yeah. Because I couldn't okay, so what do? We can't talk here because there are lots of people. Can you send us to the other room again? Hi. You
ブレイクアウトルームを閉じましょう。で、審査員の方に戻ってきていただきましょう。決まったようなので。戻ってきていただきましたね。はい、お待たせしました。それでは、日本語のスピーチの結果の方を、審査員の方から発表していただきましょう。よろしくお願いいたします。はい。では、私から、大船です。私から発表させていただきます。とても難しくて、みんなでこのスピーチも良かった、あのスピーチも良かったということを話しました。それで、5人の方、みんなそれぞれの自分のメッセージが自分の言葉で伝えられていて、私たちもこのメッセージはこの部分が心に届いたとか、こういうふうに話してくれてすごく考えさせられたとか、いろんなことを感じたというようなこともありました。で、その中で、はい、本当に難しかったんですけれども、1位として私たちが今回発表するのは、2番の推し活を発表してくれたアンチー・マオさんです。で、アンチーさんのスピーチが良かったところは、最初のスピーチの始め方、イントロのところもすごく上手で、そこでとても上手に私たちを引き込んでくれたこと、そしてテーマも話の流れも分かりやすくて、例も多くて、とても説得力があったというような話もありました。あと、好きなものについて話すっていうことが、こんなにエネルギーに満ちているんだということも感じられました。この点は他の皆さんもすごくエネルギーがあったんですけれども、とても楽しそうに話しているということもとても印象的でした。そういったことが総合的に評価されて、今回私たちは、はい、アンチー・マオさんを1位に選びました。ということでおめでとうございます。アンさんおめでとうございます。じゃあ、アンさんからも一言お願いします。はい、なんていうか、すごく光栄です。ありがとうございます。いや、皆さんのスピーチ、本当に良かったと思うし、なんていうか、このイベントに参加して、本当に良かったです。はい、ありがとうございます。皆さんお疲れ様でした。はい、ありがとうございました。はい、それではあともう一つ特別賞ですね、Unexpected Voices にのっとって特別賞の発表が、アドバイザーとメンターの間で話し合った結果ですね、スピーチ、英語のスピーチ、日本語のスピーチ、全部を通して総合的に考えて決めてもらいました。じゃあ、そちらの方を、発表していただきましょう。お願いいたします。はい、では、メンターの私から話し合った結果をお話ししたいと思います。特別賞、Unexpected Voice Prize は、英語のスピーチ5番のアンナさんのアジアの国でのメンタルヘルスのスティグマに決定しました。はい。じゃあまず選考理由についてお話ししたいと思います。アンナさんいらっしゃいますか？おめでとうございます。ありがとうございます。皆さん、どのスピーチも本当に今おっしゃってたようにすごく素晴らしかった。です。アンナさんを選んだ理由は主にスピーチの構成の仕方と、あとは紙とか見ないでこう自分の中で頭で流れを作ってお話ししてたってことが大きかったです。一番最初に質問を投げかけて、オーディエンスの注意を引いて、そこから説明してって、スピーチの構成がすごく素晴らしかったのと、あと頭の中で全部流れとか作っていたのがすごく印象的に残ったので、特別賞に選びました。
おめでとうございます。ありがとうございました。はい、おめでとうございます。それでは、最後に皆さん、スピーチをされた方全員に、おめでとうの拍手を送りたいと思いますので、スピーカーを全員ピンして、した方がいいですかね。全員をスポットライトにして、皆さんで拍手を送りたいと思います。お願いします。全員のスポットライト、全員ですよ。はい、消さないと。まだ他にもいますか？あれこれ、日本人の方もいますね。ジョゼフさん。そして、ちょっと手伝ってください。テクニカルの。これで今、顔が出てる人全員ですか？全員ですね。はい。はい、おめでとうございました。素晴らしいスピーチをありがとうございました。たくさんのメッセージをありがとうございました。そして審査員の方、そして最初から最後まで聞いていただいて、心からコメント、心からスピーチのメッセージを受け止めて、コメントやフィードバックをしてくださった皆様、本当にありがとうございました。これをもちまして、じゃあ、ワールドスピーチデージャパン2023年を。先生、マイクの音が入ってないです。あ、本当ですか？聞こえますか？聞こえますか？聞こえています。あ、はい。じゃあ、どこから言えばいいでしょうか？じゃあ、これをもちまして、それではワールドスピーチデー、ジャパンの2023年を閉会とさせていただきます。皆さん、たくさんの、なんていうんですか、たくさんのメッセージ、素晴らしいメッセージを、このイベントで持ち帰ることができますようにして、皆さん、メッセージをくださった皆さんも、さらにこの、メッセージ、そして、なんていうんだ、スピーチを温めて、ますます、スピーチを上達させていけますように、お祈り申し上げます。それでは皆さん、お疲れ様でした。どうもありがとうございました。レコーディングをストップします。ストリーミングもストップいたします。皆さん本当にありがとうございました。お船さん、そして田中さんも残ってくださって、本当にお忙しい中、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、失礼します。はい、失礼いたします。ありがとうございました。ありがとうございました。よかったです。これだけいろんなアイディアが出たら、世界はなんかいいものが作れそうですね。で、気持ちになりました。本当に。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。たくさんの時間をいただいてありがとうございました。では失礼します。失礼いたします。ありがとうございました。そうでした。はい、これで残って、皆さん少しずつ、曽我先生もありがとうございました。なんか長時間。ありがとうございます。本当に、素晴らしい会でした。よかったです。皆さんの力で。Congratulations。よかったですよ。ありがとうございます。松岡さん、どうでしたか？お疲れ様でした。すごい良かったですよね。松岡さんもね。出し切れましたか？ミュートになってますよ。はい。秋から数ヶ月間お世話になりました。そんな寂しいことを言わないでください。またミーティング終わった後のミーティングもしましょうね。ぜひ、はい、感想を言うお疲れ様会みたいなのをぜひいたしましょう。はい。お疲れ様です。ゆっくり休んでください。すごい頑張ってスピーチされたのが良かったなと思います。本当に。私感動しましたよ。皆さんのスピーチ聞いて。はい。他の方はこれは皆さんまだ14人ぐらいいらっしゃるのはなんかもうあれなのかな。なんか一言よろしければね。先生。
はい。もう遅いですよね。夜中。すみません、友達から連絡があって、ちょっと迎えになんかあったみたいなので、すみません、先にもちろんです。コメント残してから行ってもいいですか？はい、もちろんです。ありがとうございました。徳井さん、本当に大活躍していただいて、本当ありがとうございました。いつも。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様です。はい。お願いします。携われてすごく良かったです。すみません、最後までバタバタしてしまって。またどこかで来年とか皆さんと会えたらすごく嬉しいです。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。そうですね、ちょっとなんかバタバタしてしまったところがあって、皆さんすいませんでした。他の方はどうですか？スカイさんもお疲れ様でした。なんか大変でしたけど、ね、飛び入りでやってくださって、Thank you so much for your help, スカイさん。What time is it now? In your place? 何時？7:30? So not so bad yet, I think. 7:30. In the evening ですよね。I see, I see. How did you enjoy it? はい。Did you enjoy? ちょっとフリーズしてるかな。ちょっとインターネットがあれですね。難しい。Did you enjoy? Yes, yeah. わかりましたか？日本語のスピーチ。まあまあ。いや。まだ来年ぐらい頑張ってください。はい。それと、あとはどなたがいますか？ゾイさんもありがとうございました。Thank you, ゾイさん。Also for your help. Thank you so much. And you? Well, I really learned a lot of Japanese today. Oh, good. Good. ぜひ、来年、スカイさんやゾイさんもチャレンジしてみてください。Maybe you can challenge next year. Giving a speech. Okay. And so I can see Anna-san, Ann-san, Yako-san, Ben-san still around, but お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうだったね、なんかどのスピーチも素晴らしかったよね。ねえ、全部みんなすごく良くなって、本当に、まあ、1位を決めるのはとても難しい。どのスピーチも大事ですからね、メッセージがね。すごく良かったですよね。はい、そうですね。勉強にもなりましたね。とても。はい、すごく勉強になりました。そうですね。はい、また、お疲れ様会しましょう。ぜひ、よろしくお願いします。いろいろね、イベントが他にもあったので、グローバルウィークのお疲れ様会も兼ね